Savitakkasavicāre khandhe ca vatthuñca paccayā savitakkasavicāracetanaṃ. Avitakkavicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paccayā savitakkasavicāro dhammo. Vitakkañca vatthuñca paccayā savitakkasavicāracetanaṃ. Avitakkavicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paccayā avitakkavicāramatto dhammo. Avitakkavicāramatte khandhe ca vitakkañca paccayā avitakkavicāramattacetanaṃ. Avitakkavicāramatte khandhe ca vatthuñca paccayā avitakkavicāramattacetanaṃ. Savitakkasavicārañca avitakkavicāramattañca dhammaṃ paccayā savitakkasavicāro dhammo. Savitakkasavicāre khandhe ca vitakkañca paccayā savitakkasavicāracetanaṃ. Savitakkasavicārañca avitakkāvicāramattañca avitakkavicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paccayā savitakkasavicāro dhammo uppajjati na kammapaccayā. Savitakkasavicāre khandhe ca vitakkañca vatthuñca paccayā savitakkasavicāracetanaṃ. Na hetvā 33, nārammaṇe satta, na adhipatiyā 38. Na anantare na samanantare na imayi na upanissayi satta, na purejāte na pacchājāte na āsevane 39. Na kamme 11, na vipāke 39, na āhāre na indriye na jhāne ekaṃ. Na magge 33, na sampayutte satta, na vippayutte 11, no nattiyā satta, no vigate satta. Hetupaccayā nārammaṇe satta, no vigate satta. Na hetupaccayā ārammaṇe anantare samanantare 14. Sahajāte 33, āyamaye 22, nissaye 33, upanissaye purejāte 14. Āsevane 13, kamme vipāke āhāre indriye jhāne 33, magge pañca sampayutte 14. Vippayutte attiyā 33, abhigate 33, paccayavaro. Savitakkasavicāraṃ dhammaṃ saṃsatto, savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Savitakkasavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattā, tayo khandhā dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Savitakkasavicāraṃ dhammaṃ saṃsatto, avitakkavicāramatto dhammo savitakkasavicāre khandhe. Savitakkasavicāre khandhe saṃsatto vitakko paṭisandhikkhaṇe. Savitakkasavicāraṃ dhammaṃ saṃsatto, savitakkasavicāro ca avitakkavicāramatto ca dhammā. Savitakkasavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattā, tayo khandhā vitakko ca dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ saṃsatto, avitakkavicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattā, tayo khandhā dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ saṃsatto, savitakkasavicāro dhammo vitakkaṃ saṃsattā, savitakkasavicārakhandhapaṭisandhikkhaṇe. Avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ saṃsatto, avitakkāvicāro dhammo avitakkavicāramatte khandhe saṃsatto vicāro paṭisandhikkhaṇe, avitakkavicāramatte khandhe saṃsatto vicāro. Avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ saṃsatto avitakkavicaramato ca avitakkāvicāro ca dhammā avitakkavicāramattā. Ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhavicāro ca dve khandhe paṭisandhikkhaṇe avitakkāvicāraṃ dhammaṃ saṃsatto avitakkāvicāro dhammo uppajjati hetupaccayaṃ avitakkāvicāraṃ. Ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā dve khandhe saṃsattha paṭisandhikkhaṇe avitakkāvicāraṃ dhammaṃ saṃsatto avitakkavicāramato dhammo vicāraṃ saṃsatto avitakkavicāramattakkhandhā paṭisandhikkhaṇe vicāraṃ saṃsattha avitakkavicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ saṃsatto avitakkavicāramato dhammo avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vicārañca saṃsatto tayo khandhā dve khandhe paṭisandhikkhaṇe savitakka savicārañca avitakkavicāramattañca dhammaṃ saṃsatto savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayaṃ savitakkasavicāraṃ. Ekaṃ khandhañca vitakkañca saṃsattha tayo khandhā dve khandhe ca vitakkañca paṭisandhikkhaṇe hetvā ekadasa ārammaṇe adhipatiyā anantare samanantare sahajāte aññamaññe nissaye upanissaye purejāte āsevane kamme vipāke āhāre indriye jhāne magge sampayutte vippayutte atthiyā anattiyā vigate avigate sabbattha ekadasa na hetvā ca na adhipatiyā ekadasa na purejāte ekadasa na pacchājāte na āsevane ekadasa na kamme sattanā vipāke ekadasa na jhāne ekaṃ na magge ca na vippayutte ekadasa hetupaccayā na adhipatiyā ekadasa na vippayutte ekadasa na hetupaccayā ārammaṇe purejāte ca āsevane pañca kamme jhāne ca magge tīṇi sampayutte ca avigate ca.